Tere, Andres! Tere! Kui me muidu räägime sinuga siis, kui punane auto on käima pandud, siis nüüd meil hoopis teistsugune auto. Ja selle autoga me siin kontinendi peal sõitma ei hakka. Esialgu. Lähme Marsile. Mustlumas ära viia. Kuule, aga paneme käima siis uue videoseeria ja alustame siit sinu kodugaraažist. Ja meil on siin tõstuki vahele aetud üks siukene, katsun lainurgaga peale saada. Siukene huvitav projekt, mis tegelikult sai juba üsna mitu kuud tagasi alguse. Ja nüüd on siis eelnev õhtu, kui see projekt hakkab ka konteinerisse sõitma ja võtab suuna Ameerika poole. Miami, jah. Kuule, aga räägi täpsemalt. Esiteks, mis autoga on tegu ja mis sa sellega tegema hakkad? Märkamatult on meil saanud 1. detsember kusjuures. Jah. Kõik algas sealt, nagu Ivar ennem ütles, et meil viimane võistlus oli septembri lõpus oli Inglismaal. Istusime Lutonis ja sõime lennujaamas. Ja siis... Vaata siukse muiga näoga otsa, et ütles, et jube pikk talvan ees, et teeks midagi. Mitte midagi ei ole teha. Sealt need head mõtted hakkavad alati peale. Just. Aga tegelikult on juba tükk aega olnud isu millegi ägeda järgi tänavale. Et 2018 sai ju käidud Räägviiki sõitmas Ford Taunusega ja läks väga super hästi meie seal. Ja siis nagu kiuste tuli Rootsi müük üks siuke 64. aasta Ford Fairlane Sport Coupe. Ütleme, see on võib-olla ameeriklaste silmis ongi üks väga nagu tugev klassika, et kunagi 60-ndatel hakkasidki see drag racing ja kogu asi peale ja ringraja oma, siis hakati kasutama seda sama autot. Ja siis, kui ma nägin, et see auto tuli müüki, siis oligi müüdud põhimõtteliselt. Aga me lootsime, et asi läheb nagu lihtsamini, et kui me tõime ta nüüd circa 6 nädalat on tegelikult praegu möödas, 2 kuud ei ole isegi, kui see auto tuli garaaži. Ja selle ajaga on tegelikult nagu auto võetud üksi pulgi algosadeks. Me modifitseerisime, punkt 1 on turvasüsteemi sees. See oli 25.1 turva siis puur, aga tuli välja, kuna tegemist on ju täis raudkerega autoga, siis see auto on nii raske, et tegelikult peab olema siin 25.3, ehk me pidime istmealusid muutma, mõned torud juurde panema ja mingeid asju veel nagu modifitseerima. Et ta üldse läheks siis reeglitega kooskõlla. Aga mis teebki selle auto võib-olla ägedaks ongi see, et 10 aastat tagasi umbes teda Rootsis ehitati, võeti täitsa sõitev Fairlane, 64. aasta Coupe Fairlane, ja siis võeti üks Pro-mood, ehk Top Doorslammeri auto. Tõsteti see plastikere pealt ära, lõigati metallisid sisemine osa välja ja siis tõstati see raudkere peale. Ehk siis kõik, mis me näeme, tegelikult on see raudkere. See põhimõtteliselt on nagu plekk peal tõstud siis tegelikult Pro-moodi kerele. Põhimõtteliselt küll, et näide on näiteks kõige parem on see sama, kui me näiteks vaatame see aken, siin on tehase aknad asjad ja siis on näiteks meil siuksed asjad, vaata seda aken, meil on täis elektriaknad asjad, kõik on tehase paketid asjad. Reiskaaril selline luksus on. Et see on see, mis teeb selle asja nagu kihvtiks, ütleme niimoodi, selle auto. Ja vaata meil, kui sa mäletad, me olime viimane kord, kui ma siin garaažis käisin, me vaatasime punast autot, on ju. Ja siis keegi pani kommentaari alla, et kus topsi hoidjad on. Topsi hoidjad on sees. Siis siin on 4 tükki neid. Aga need on hea põhjusega tegelikult. Et kes ei tea, siis räägi paari sõnaga, et mida me Ameerikas tegema lähme selle autoga siis. Ühesõnaga 1.7. veebruarini tuleb Floridas siuke üritus Music Week. See on siis analoog nagu Drag Week, mis me käisime sõitmas, ehk siis 5 võistluspäeva ja siis igale võistlusrajale sa pead ise sõitma selle võistlusautoga, käru järgi või asjad või kui sul mahuvad peale. Ehk siis suurusjärk on kuskil 1200-1300 kilomeetrit tänaval 5 päevaga ja 5 võistluspäevaga treilerit midagi kasutada ei tohi, kuhu auto peale paned, ise pead sõitma võistlusele. Ja tänu sellele siis saigi tehtud niimoodi, et ehitasime mootori natukene ringi, siin panime turbo või teha 400 markmiki käigukasti. Sorry, ma korra segan. See on nüüd sama käigukast tegelikult, mis sul ju punasel Mustangil on. Ja see ongi kusjuures Pro-moodi käigukastega, et me ehitasime ta natukene ringi, et ta tänavasõbralikum oleks.
sest me tahame ikkagi siit üle 2000 hobujõu laseme talle peale ja me tahame, et see asi kestaks nagu okeilt. Natukene teine turbiin on tihedam tehtud siia spetsiaalne nagu selle sõidu jaoks, sest see auto koos minuga on circa stardikaal on 1550–1600 kilo. Ta on ikkagi raudkere. Kuigi ütleme suure auto kohta ta on ikkagi suhteliselt kerge, kui nii võtta. Et aga kui me võrdleme Mustangiga, siis Pro-mood on 1200 kilo koos minuga, et siis ta on ikkagi kõvasti raskem. Rootsis on see auto sõitnud 7,5 sekundit Pro Streeti klassis 292 kilomeetrit tunnis. Ja see on nüüd vanas konfiguratsioonis, enne ümberehitusi on ju. Täpselt, kasutati, seal oli Bruno Lenko kasti. Ma vaatasin just, et sul oligi siin, mis see vana kast on siin just, on ju. Just hoobadega vanakool, millest tõmbad kangidest käike asju, selles suhtes nagu väga nagu klassika. Aga me panime kuna ma ise tunnen paremini ennast selle TH400 kastiga, siis sai selle nagu peale pandud natuke teda ringi tehtud, et oleks sõbralikum. Ja tuntud FuelTechi süsteem, kõik juhtajud, asjad, boosti juhtimised. Kuna ma olen Mustangiga harjunud sellega, siis mul on palju lihtsam seadistada. Muidu oli siin Holli Terminaator peal, mis ei ole ka nüüd halba ju, aga ma ei ole taga nii palju kogemust ja ma tahan olla, et kindlasti, kui me seal sõidame, et ma ise saan kõigega otsast lõpuni hakkama. Sensorid asju on praktiliselt sama palju kui Pro-moodil. Igasugu sillad, värgid, asjad muud. Okei, lasereid siin ei ole päris, aga ütleme sillaandurid ja kiirusandurid ja kardaaniandurid ja mis iganes palju andureid, et kõik asjad on nagu peal. Tegu on, kui me mootori juurde läheme edasi, on tegu Fordi Peakblockiga, mis teeb jälle selle auto nagu ägedaks, et ei ole, iga üks võtab Chevy mootori veel, S-i viskab kuskile sisse ja teeb niimoodi on ju. Et tegemist on Fordi Peakblockiga 460, siis klassikaline Fordi Peakblock. Palju see liitritest teeb umbes? Ta on 555 kuuptolli, ehk ta on 9-liitrine mootor. Fordi terasblokk, mis teeb muidugi selle asja raskeks. See on raud, aga ta väga head sensorborgitud kaaned. Ja me nüüd käisime siin 2 nädalat tagasi Rootsis ka PPF Dynos sellega. See oligi näha niimoodi, et 0,4 baariga, kui me isegi tagasihoidliku süüte asjadega, siis ta tegi üle 1000 jõu silla otsast, 1200 mootorist. Ja siis ta tegi circa 1800 mootorist, 1630 silla otsast või niimoodi. Aga see mootor nagu on väga-väga tugev mootor. Ja mis see eesmärk on nagu, või mis klassis sa plaanid osaleda? Et mis see eesmärk, kui kiirest sõita on? Mis aega? Selle auto eesmärk, me lähme alustame niimoodi, et proovime taga üldse punktist A punkti B saada, nagu öeldakse. Hea algus. Ja, et 7,5 on sõidetud, kindlasti 7-sse me lähme taga, aga vaatame äkki ürituse lõpuks tahaks tegelikult selle number 6 ette saada. Okay. Et mootor käis samamoodi lahti, et kui ennem oli meil siin teraskeps asjad sees, siis nüüd läksime korraliku alumiiniumkepsu peale, mõned uuendused veel tehtud nagu ringi, vaskblokikane tihendid, muidu oli Kehile MLS tihend ja siis O-ringid kaanes kruuvid täpselt nagu Hemil, ehk öeldakse nagu top-fuel hoopsid, mis lukustab siis vaskkaane tihendi korralikult kinni, et mitte mingil juhul ei lööks survet kuskile mööda ja nii edasi. Ja siin on ikka vesi sees, on ju? Jaa, siin on radikas on ees 2 turbot 83 millimeetrist. Siis tuleb otse peale, nagu näha interkuulerit meil ei ole, aga on vesimetanoli pritsen all. Ehk kui juhul, kui läheb temperatuur kuumemaks, siis me kasutame ka seda suurema rõhu puhul, pritsime vesimetat, et saada sisse laske temperatuuri raja peal hoida. Aga ütleme niimoodi, et tegelikult ma ei usu, et me siin üle 2 baari talle peale laseme sellele mootorile ja etanooliga tegelikult E85-ga sõites on selle, et kuni seal 2,5 baarini tegelikult saab isegi ilma selleta hakkama. Sa pead lihtsalt sõitma rikkama kütuse seguga, et jahutada natukene, aga vesimeta aitab grammikene, et 2018 oli hea näha, kui me käisime sõitmas Taunusega, õues oli 45 kraadi varjus. Siis oli niimoodi, et see sisselaske temperatuur läks paratamatult üle 100 kraadi ja seal sa ei saanud midagi teha, siis sa pead nagu pritsima peale. Meil küll see üritus on praegu 1. kuni 7. veebruar. Ma olen mõned korrad seal ise nagu
kaasa löönud ja vaadanud, kuidas see asi läheb. Ja siis ütleme, seal võib-olla näeme 20 midagi kraadi, aga üks rada on näiteks üle South Georgias, kus me oleme Florida poorsaalelt ülesse poole, siis seal on hea, kui siuke 15 kraadi on temperatuur, et ütleme kindlasti on jahedam nagu üle. Üsna chill tegelikult. Ameerika mõistes nagu. Jaa, aga ta on talv. Selles suhtes me räägime ju veebruar, et on seal samamoodi talv. Aga korra tagasi tulles selle ürituse formaadi juurde, et mis selles eriliseks teeb, ongi see, et on siis 5 päeva võistlust, 5 erinevat rada, nagu ma aru saan, või 5 rada? 4 erinevat rada, et me alustame Gainesville'i Raceway'st Floridas, liigume sealt edasi üles South Georgiasse. South Georgiast tuleme alla, nüüd tehti natuke lihtsamaks see, South Georgiast alla Bradentoni on vahe, on circa 500 kilomeetrit. Okay. Ja iga aasta on tehtud niimoodi, et sõidetud ühe päevaga see üle, aga see on nagu niivõrd karm, et tegelikult kui sul võistluspäev lõpeb kuskil kell 2, siis mehed jõuavad kella 4, 5, 6 hommikul alles jõuavad kohale, sest see, kuna sul on eraldi veel kaart ja sa orienteerud, siis sa pead käima punkte läbi, lugema seda kaarti asju. Teiseks ärme unusta, et võistlusautoga on tegu, see võtab kütust, me räägime 30-40 liitrit 100-le. Kui sul on käru asjad taga, sa pead kogu aeg teda tankima. See ülesõidud lähevad lihtsalt nii pikaks. Nüüd see aasta tehti, et natuke lihtsam oleks selle, et poole tee peal on tegelikult paus ja järgmine päev on veel, üks päev on sõidupäev. See on nagu super hea tegelikult, et liigutati natuke ära. Siis me tulemegi Gainesville'ist, tuleme Bradentoni, minu lemmikrajale. Bradentonis sõidame ära, 4 päeva siis reedeks läheme Orlandosse, Orlando Raceway'le ja siis sealt tagasi uuesti ringiga läbi ookeani serva läheme tagasi uuesti siis Gainesville'i viimaseks päevaks. Ja veel võib-olla ürituse formaadist maindes siis autokallal, võistluse ajal autokallal siis tohid tööd teha sina ja härra mehaanik Ivar. Ja ülejäänud tegelikult oma käsi siia külge ei tohi panna, et küll vist juppe nagu võivad tuua või ma ei teagi, mis ala see on nagu, et sa võid laenata teistelt meestelt ja kui on näiteks mõne teise tiimi mees, kes on nagu teises tiimis, kellel on käepael võistlus oma, siis tema tohib ka aidata sul teha, kui midagi vaja. Et nii palju tohib, aga kõrvalised isikud ei tohi füüsiliselt sind aidata. Et keegi ei tohi nagu kätt külge panna. Aga ennem, kui sa küsisid veel formaadist, et mida me sõidame taga, siis seal ongi erinevad klassid on vastavalt autodele, et kõige kiirem klass on unlimited klass, kus on siis mingid piiranguid sul ei ole, võid sõita seal. Meie lähme, kuna ta on raudkere ja ta on üle 3000 LBS-i ehk siis ma ei teagi, mis ta on 1300 kilo või kuskil 1400 kilo auto, siis meie lähme sõidame Unlimited Ironit ehk siis nagu täis raudkere klassi nagu. Seal ongi lubatud suur ratas, promoodi ratas on alla lubatud, muud asjad on lubatud, aga ta peab olema siis katus, küljed eest, tulemüür ja kõik asjad peavad olema tehase siis nagu raudasjad. Mis seal klassis nagu varem aega on seatud, seal klassis võistlevad autod? Unlimited Ironis Alex Taylor minu arust ja Brian Coulstone ka oma AMC-ga minu arust on 6 keskele sinna 6-4 või midagi sellist on või 6-5 juurde. Ja võib-olla veel formaadi mõttes, et see on siis nädala keskmine on ju, mis sul kokku arvutatakse iga raja peale. No see arvutatakse kokku, aga see oli, ma ütlen, mis on nagu parim. Mis okay, see on nagu parim siit. Ja. Sest Alex Tayloril oli minu arust oli 6,7 või 6,6 oli, mis oli temal, ta on Bel Airiga sõidab, aga tal on tehtud suhteliselt see Ultimate Iron on toodud suhteliselt sinna miinimumkaalu juurde 3000 LBS-i juurde. Et jah, ja paljud sõidavad tegelikult seal metanooliga, jätame siis meelde selle, et praegu me sõidame ikkagi etanooliga, me oleme 85 tankli kütusega. Aga nagu ma ütlengi, tegelikult on kogu selle mõte on see, et hoiame asja nagu elus, võtame mõistusega ja anname endast parima, et äkki nädal lõpuks jõuab kuude, kui jõuab, kui ei jõua, aga tähtis on seda, et üritus tuleb lõpuni sõita. Kogu selle ürituse mõte on see, et Ivar on juba harjutab ette kõvasti Red Bulle ja magamata öid. Ei noh, mis see nagu siis hakkab olema, et jõuad rajale, paned raja rehvide alla, võib-olla vahetad kütuse ära, võtad auto tühjaks asjadest jälle, siis Andres läheb teeb sõidu, vaatab, kas aeg sobib, võib-olla teeb tuuni, võib-olla teeb teise sõidu, siis kõik asjad uuesti maha, jälle nagu see tänavase etapp on ju, kõik asjad trailerisse, uuesti kokku pakkida järgmise rajale, kui aega jääb üle, vahepeal saab võib-olla magada, kes teab, võib-olla ei saa magada. Ülesõidul jah saab magada, see on küll tõsi, et kõrval co-pilot saab silma vahepeal kinni, et kui
paned kaardi ette üle. Selle parema jalaga seda massaaži. Et on ja tuksutab ilusti puhkama ja. Parema jalaga saab massaaži istmele siis siia teid erinevaid režiime sisestada. Just. Et väga põnev ja kindlasti ma arvan väga keeruline üritus nii võistlejale kui tehnikale. Me ise jõuame kuskil nädala varem 26. jaanuaril lendame meie üle, et ma pean 24 olema ise Londonis, siis võtma vastu Inglismaa UK promoodi karikat ja muidu oleks isegi varem läinud nagu üle osad raatslased, paar Rootsi tiimi on ka, kes seal sõidavad juba oma autot teele pannud. Et nemad lähevad seal 21 ja nii üle, aga siis ongi niimoodi esmaspäeval me üle, teisipäev on plaanis minna juba võtta auto ära tuttav juurde, kelle juurde Floridas läheb. Vaatame asjad üle, teeme üle viimased seadistused või mis me tahame siin veel paar pisiasja muuta autos, jupid tulevad sinna. Ja siis kolmapäeva õhtul on Orlandos juba arvestatud, on räägitud ära juba on siis testimine. Et siis lähme proovime mõned 60 jalad, 100 meetrit, vaatame, kuidas auto käitub ja näha, kas ja kuidas ta nagu tuleb omadega välja. Tegelikult ju auto on päris kõvasti ümber ehitatud ja nagu sõidukilomeetrid või meetrid tegelikult ei ole üldse eriti. Ei. Põhimõtteliselt testimata läheb konteinerisse ja ütleme nii, et auto nagu tuli, siis ma ühe paagitäie kütus sõitsin siin külaväel läbi. Okay. Aga nüüd me panime nagu ka näha, taga on nüüd teine kütusepaak on veel juurde pandud, rajale küll tõmbame ta tühjaks. Aga see natukene aitab, et 230 liitrist paaki, et siis saab 70 liitrit ülesõitudeks natuke lihtsam. Ennem ei olnud tulekustutussüsteeme peale, 2 kustutit on peal, suur aku asjad, et me oleme väga korralikult teinud. Nagu näha on taga ka kärukongs. Jaa, korraliksüsteem on taga. Et käru vedamiseks, kui võtame käru ka. Et jah, aga no ma ütlen, et Taunusega õnneks sai ju omajagu sõidetud ja enam me teame, mida nagu on vaja, et põhiline ongi seda, et tehnika kestaks ja mõistusega võtma, et hästi rahulikult nagu kogu seda asja võtame, et ei teeks seda laiget, aga Dünos näitas mootorit on tugev, käigukast töötas super hästi. Ja nagu ma ütlengi, et kui seal temperatuurid on suhteliselt madalad, siis ma arvan, et me saame ilusti hakkama praegu see. Just, et endale ülesõitul temperatuuriga mingi probleemi ei tule, nagu mingi asi jääb üle kuumenema ja kuskilt mingit vedelikku välja ajama, mida ei peaks ajama. Just, et kuuma ilmaga seal on see oht, et kui läheb väga kuumaks ja seal on väga lämbed, siis võib nagu olla, aga hetkel on versioon on selle, et kuna meil on FlexFuel süsteem peal, me saame tänaval kasutada bensiini. Aga kui hakkab väga kuumaks minema, siis me võime sõita ka tänaval etanooliga, et lihtsalt seal igal pool tanklates etanooli ei ole ja mingid kohad on nagu keeruline, kus on saada. Siis on lihtsam seda, et paned bensiinipaaki ja sõidame bensiiniga, auto seadistame ringi lihtsalt bensiini peale. Mis sa arvad, palju sa nende paakidega sõita saab? Kui mõlemad paagid on triiki täis, loksuvad vastu korki, et palju siis mitu kilomeetrit umbes sõita saab? Taunusel ma tean, meil oli, kas oli mingi analoogne üks paak, oli vist 35 liitri või see paak, 30 paak, siis sellega me saime kuskil 150 kilomeetrit sõita. Äkki oli umbes, või ei saanud isegi nii palju, mingi 100 pluss kilomeetrit, 100 kilomeetrit. Väga palju just ei ole, on ju. No, et tegelikult on ikkagi need, nagu siingi, suur mootor ja väga suure overlapiga nukkuilid asjad, et ta pumpab seda kütust läbi. Plus teine on hästi tähtis on muidugi seda, et kui raske tuleb treileri järgi. Just. Sest Taunusel me võtsime U-Hauli treileri ja see treiler ise on juba tühjana 400 kilo. Okay, see on päris palju. Ta on raske treiler, just. Ja siis panid sinna mingi 400-500 kilo veel manti peale. Ja siis oli tee peal, kui sõitsid, siis kogu aeg oli kuulda tõodas, turbod olid kogu aeg järgi, et ta kogu aeg nagu pullis, kogu aeg tõmbab. Kogu aeg on teile puusti all, on ju? Just, et nagu vaikselt on nagu kogu aeg, et see oleks nagu see vaja, et peab targalt nagu vaatama, kas me võtame U-Hauli treileri või tegelikult USAs on ka üheteljelised, mida ka rootslased kasutavad, hästi kerged nagu treilerid $2000 müüa. Et võib-olla on mõistlik võtta üldse siukene treiler, panna see järgi üheteljeline ja sinna sisse panna, et need on 250-300 kilosed treilerid, et sa päästad juba 150 kilo, mis sa pead võtma kütust vedama nagu nii kaasas kanistritega kogu aeg, pluss varudega. Pluss meil on teised rattad, meil on viiribaarid, meil on selle ja et ülesõiduks ongi suured slikid tulevad alt ära, lähevad Toyo 33 tolli, 12,5 laiad mudarehvid, ehk siis on tegelikult on nagu off-roadi rehvid. Et need on nagu suuremad ja kõik sõidavad samamoodi ja siis seal all on võib-olla Aavo teab isegi täpsemalt seesama need väljed, mis on, need on juba Eestis olnud, need on juba reliikvia, et nad on mingi, kas nad on 90ndate lõpust või on 2000 algus midagi? 2000 algusest on jah, need väljed on. Omandiga sõitsime mingi hetke, et need on varurehvid, mis hiljem võiksid
vana Kuriksi tiimi jah, nagu need väljad, et õnneks Boldi-vanem sobis ja ET oli ka, et vanasti sõidetigi, oli natukene see välja ET oli seespool, kui praegu velgedel on. Et siis oli lihtsam võtta niimoodi, et võtsime need väljad 15-tollised ja võtsime mõõdu järgi sama kõrged kui slikid ja ülesõidul paneme need alla, et siis slikke nüüd ei hävita. Aga mis asju see veel kaasa pakib? Lisaks autole ja endale ja mehaanikule, mis veel kaasa tulevad sinuga? Tööriistad muidugi. Tööriistad, varuosad, põhilised need asjad ära, et Ivar lubas, et auto kestab, et me palju juppe kaasa võtma ei pea ja et selles suhtes ainult vahetame õli. Näed, klapi vahe reguleerimine, kütuse lisamine ja ongi kogu elu. In the perfect world aine või kuidas seal siis, et... Kui kuute sõidame, siis kontrollime kümmet ka, enne me kontrollime. Okei. Kui tablool, nii, mehaanika rääkinud, kui tablool kuute ette ei tule, siis kümnet pole vaja vaadata isegi. Super, väga hea, nii, see on kokku lepitud. Popseelu lill. Popseelu lill, aine. Elsite küünlatest räägime. Kalle talla, noh. Kalle talla, et selles suhtes on tõsi, jaa. Aga ei, loodame parimat, nagu öeldakse, ja homme ongi. Lükkame ta siis konteinerisse ära, saadame varuosadega teele ja me tahtsime tegelikult juba nädal tagasi saata ära, aga siin oli mingite asjade taga jäid nagu asjad pidurdama ja USA, kui sa tahad sama asi, nagu käime Inglismaal võistlemas, sa pead tegema adagarneti, et suunama asjad välja, siis kogu see bürokraatia, et saada see dokumentatsioon ja saada garneti asjad ja värgid nagu paremini paika, et USA pool sulle vastaks, siis see on nagu võtab lisaaja. Et kui me Inglismaal käime, siin teed garneti ära, lähed ise sõidad üles, see on ise nagu vastud kogu asja eest on lihtsam. Aga sealt pealt, kui sa saadad konteineriga üle, siis see on lisa nagu asjad, mis võtad aja. Et aga tundub praegu niimoodi, et nagu ütlengi, et rootslased saatsid 2 nädalat tagasi oma konteineri teele ja meil on praegu niimoodi, et läheb nüüd see reede läheb välja, aga peaks olema täpselt sama päev, 9. jaanuaril peaks olema Miamis nagu neidki, et... Eks nad ühe laeva peal lõpuks lõuavad ikkagi? Kas ühe laevaga, ma arvan, testina võib-olla see oli ümber, aga meil peaks olema üks ümber tõstmine lihtsalt, et 2018 tegime täpselt sama moodi, et natuke kiirema ühe ümber tõstmisega, et saaks nagu üle. Sest 2019 rootslased näiteks oligi niimoodi, et jäi 2 nädalaks konteiner kuskil Hispaania laeva sadamasse kinni ja nad ei saanudki sõitma selle pärast. Et siuke asi see on nagu kõige halvem asi, mis saab juhtuda, et sa valmistad kõik ette oma asjad, pingutan nagu ööd ja päevad. Vaeva näinud on ju. Just. Ja siis sõita ei saa. See oleks kurb. Ja. Aga ma arvan, et nii ei lähe, sest et kõik läheb õigel ajal teele ja... Tegemist on professionaalidega. Just. Korduvalt tehtud sükust asja, nii et kõik on läbi mõeldud ja ära proovitud, nii et on veel midagi, mille kohta me ei küsinud või millest me ei rääkinud. Vist ei ole praegu või? Ma arvan, me jõuame sellest rääkida raja ääres, et kui me läheme sinna sõitma, et nagu ma saan aru, sa tuled ise ka vaatama kõrvale. No tundub, et see on niisugune, nagu öeldakse inglise keeles once in a lifetime kogemus, et peab tulema ikka ise kaasa ja katsuks siis nii palju, kui saab kaadrisse võtta. Et ma ei tea, kuidas see õnnestub, et kui me seal saateautoga kaasas sõidame, et anname Ivarile vahepeal võib-olla mõned GoPro lüütused, et GoPro lüütamise ülesanded ja paneme selle GoPro siia laadima, et ta tühjaks ei saaks teil. Ja siis, kui ma vähegi kaameraga jõuan, siis ma ikkagi jooksen kaasa ja katsun sõite peale saada ja nii mehaanikult kui siis sõitjalt vaadata, et kui mitu unetundi juba võlgu on. Küll ta läheb ilusti. Küll ta läheb ilusti midagi. Peab minema täpselt. Just. No aga siis siin tõmbame joone alla ja näeme juba siis Ameerika maal või? Näeme juba Floridas. Tavai. Kussis tagant see alustus on pakid. Ma teen praegu. On pikem kui rääkida. Mitte palju.